Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, j'ai choisi une leçon de vocabulaire, c'est-à-dire le lexique. On a vu la dernière fois que vocabulaire et lexique, ce sont des synonymes, c'est-à-dire le bagage linguistique. الثروة اللغوية. راح نتعلموا بعض الكلمات اللي كاين فروقات بيناتهم ما يعنيو نفس الشيء. اليوم خممت قبل ما نشوفوا ce qu'on appelle les registres de langue ou les niveaux de langue اللي هو la leçon اللي هي la leçon تاع اليوم c'est la leçon d'aujourd'hui. خممت في واحد الحاجه اللي مرة توجور تجيني في بالي ونسمعوها بزاف في لا سوسيتي باسكو كاين دي فيل باغ اكزومبل يقولوا لك تاكسي تقول لهم حب يقول لك باغ اكزومبل بلي عندنا طوموبيل في الدار عندنا اون فواتور في الدار نقدر ما نقول عندنا سياره في الدار هو واش يقول لك عندنا تاكسي مي سي فو كي نقول انا عندنا تاكسي واش معناتها سياره اجره تاكسي يعني عندها اون ليسانس يعني عنده لا كاباسيتي يعني كي نركب معاه عنده ان نيميرو عنده لاسيورونس جو سوي اسيوري اكسيتيرا هذا هو التاكسي يعني سائق اجره ماشي كامل عندنا دي تاكسي سينو كامل راح نتفهموا باللي كامل رانا نسوقو كسائقي أجرة. اوكي encore on a le mot fraude يقول لك هذاك c'est un fraudeur. بالتالي بزاف ناس واش يفهموا quand je dis un fraudeur بزاف اللي يفهموا بلي c'est un taxieur et c'est faux encore. Ce n'est pas un taxieur parce que le mot fraude on le trouve dans beaucoup de choses. Par exemple quand je dis la fraude c'est travailler hors la loi. هذا هو المعنى تاع la fraude. La fraude c'est travailler hors la loi, c'est-à-dire que je travaille en noir. كي شغل احتيال راح نخدم sans les papiers بلا ما يكونوا عندي لي بابي تاعي. هذه هي لا فرود. صافي ما نلقاوهاش غير في عند سائق الطاكسي ولا عند ماغازان ولا نلقاوها في بوكو دو دومين. صافي كي نقول ان فرودور سي فري لو فرودور اللي هو طوموبيل مي ما عندوش رخصه ما عندوش يعني لا ليسانس ولا كيما سائق الاجره وما نركب معاه مانيش مؤمنه مالغري يعني خدمته حلال انه يوصل التماره ويقوم بخدمه وراني نسلكو سي تو افي نورمال يعني ما داش حق غير حقه مي كوميم سي دو لا فرود باسكو il travaille hors la loi. C'est ça la différence entre taxi et fraude. واش فكرني في هذا الشيء la leçon d'aujourd'hui qui est les registres de langue ou les niveaux de langue. كي نقول les registres de langue ولا les niveaux de langue لازم نعرفوا باللي اللغه اللي هي la langue عندها مستويات. كي نقول عندها مستويات يعني c'est une façon de faire les choses, c'est une façon de parler, c'est une manière, je choisis une manière de parler. مثلا عندي لهنا les registres de langue فيهم 3 لهنا. On a le langage familier, le langage courant et le langage soutenu. Quand je dis le langage familier, c'est le langage que j'utilise avec ma famille, avec les amis, que j'utilise dehors. هذا le langage نستخدمه مع الأصدقاء. langage اللي هو جاي تسمى سبونتاني ما نخممش انا في الرسميات ولا كي نهضر به عادي. عندي صاحبتي باغ اكزومبل نحب نهضر معاها سبونتانيمون نكون تلقائيه ما نخمم فيه حتى حاجه نهضر معاها بان لونغاج فاميليي. لو لونغاج فاميليي ما يصلحش ان نستخدمه مع ان ديريكتور باغ اكزومبل نروح في الاداره dans une direction avec un directeur et j'utilise le langage familier. Il peut dire que je suis une personne qui ne respecte personne. يقدر يقول عليا باللي ما نحترم حتى انسان يعني ما عطيتلوش احترامه باسكو لو لونغاج فاميلي ما نستخدموش في لا ديريكسيون. Le langage courant, c'est le langage utilisé par exemple dans les écoles. C'est le langage utilisé chaque jour. هذا نسميه le langage courant يعني متداول ديما نستخدموه. هذا هو اللي نلقاوه تقريبا في المدارس. Le langage soutenu. Le langage soutenu, c'est un langage qui n'est pas vraiment utilisé, qui est rare, parce que c'est un langage de littérature. يعني نستخدموه في الأدب. On le trouve chez les écrivains, par exemple, chez les auteurs, chez les poètes et tout. Et c'est bien sûr, je peux le trouver dans les écoles encore, parce que
كما نقولوا هو اللغة الراقية. اللغة الراقية هو هادو مستويات كيفاش راح نستخدموهم selon le contexte. quand je dis le contexte يعني السياق اللي نكون فيه، السياق على حسب السياق نخير. انا حبيت نهضر بلونغاج فاميليير، لونغاج كورون، ولا لونغاج سوتنو على حساب ثاني لا سيتوياسيون اللي نكون فيها. اذا باغ اكزومبل نحكي مع un ministre par exemple, ou là, un directeur, ou là, je vais utiliser le langage soutenu. À l'écrit, je vais utiliser plus le langage soutenu. Et bien sûr, je vais choisir selon le contexte. Par exemple, on va voir des exemples. Par exemple, le mot chouette. Oh, c'est chouette, c'est agréable. Qui on dit agréable, yani رائع, جبني الحال, etc. باللونغاج فاميلي نقولوا chouette. chouette هنا ماشي معناتها البومه, non. chouette معناتها رائع. عندنا في le langage familier, c'est le même mot, ce sont des synonymes. On dit agréable. Pardon, j'ai oublié le R. Agréable. Agréable. Bon. Stylo ma habchi يكتب لي. L'essentiel, agréable. Et bien sûr, plaisant. Dans le langage soutenu, on dit c'est plaisant. Et si on a un autre mot, ringard. Ringard dans le langage familier, c'est-à-dire c'est démodé, qui n'est pas à la mode. معناتها راح وقته, مش من la mode, c'est pas la peine نستخدموه, etc. Dans le langage soutenu, on a le mot désuet. Désuet, c'est un mot rare. On ne l'utilise pas beaucoup, bien sûr. Et on a le mot, par exemple, épaté dans le langage familier. C'est la même chose que impressionné, qui est dans le langage courant. Et puis, ébahi. Impressionné. Je suis vraiment impressionné. مذهول بحاجة. ذهلت. عجبتني الحاجة هذيك. Mais ما تصلحش أنا نكون في école par exemple نقول je suis épaté. C'est faux. هنا friqué. Une personne friquée, c'est-à-dire c'est une personne riche. حنا في l'école ولا في le langage courant المتداول التعليمي نقولوا c'est une personne riche. على إنسان عنده دراهم. كي نكونوا في le langage soutenu نقولوا c'est une personne fortunée ولا aisée. C'est un homme fortuné. aisé معناتها aisé قادر ماديا, عنده دراهم من هنا. il est riche, غني. في le langage féminin نقولوا épaté. نقولوا friqué. Bon, la bagnole, c'est la voiture. En France, par exemple, si vous partiez en France, j'ai une bagnole. Mais oui, نستخدموا هذا اللغة نستخدموها برا مع les amis, مع la famille, etc. ولا نقول c'est une voiture. على بالنا بلي voiture هي المتداولة ولا نستخدموها بزاف. Et puis on dit véhicule ou la automobile dans le langage soutenu. On a un pote. C'est mon pote, c'est-à-dire c'est mon ami dans le langage courant. C'est un camarade dans le langage soutenu. Un ami, un pote, un camarade. On a le mot bouquin. نسمعوها بزاف الكلمة هذه كمان. نقولوا لازم نبوكيني, يعني لازم نقرأ un livre. لازم نقرأ des livres. OK? Dans le langage courant, on dit un livre. Et dans le langage soutenu, on dit un ouvrage. Un autre exemple. On a une nana. واحد يقول لك c'est ma nana, c'est ma meuf, c'est-à-dire c'est ma femme. كي يقول لك واحد c'est ma femme, يعني قصده تقريب مرتي. هنايا كي يقول لك c'est ma nana ولا c'est ma meuf, c'est la même chose. C'est ma femme ولا بصح le langage familier. Dans le langage soutenu, on dit généralement c'est mon épouse. L'épouse هي زوجة مرتي. نقولوا un époux اللي هو الزوج, épouse هي الزوجة. هنا un boulot. Le boulot تعرفوه كي نقول je vais au boulot, j'ai un boulot, etc. يعني j'ai un travail, عندي خدمة, عندي عمل, عندي مهنة. Un travail, une profession هي مهنة. Une profession نستخدموها في le langage
soutenu. هنا نعرفوا باللي كاين مستويات. المستوى اللي نستخدموه مع لا فامي و لي زامي اللي هو لو لونغاج فاميليي. المستوى الثاني اللي هو المتداول سي لو لونغاج كورون نستخدموه بكثره وهو اللي نستخدموه بزاف. اي بيان سور لو لونغاج سوتنو. لو لونغاج سوتنو يعني اللغه الراقيه، وهي اللغه الراقيه تقريبا نلقاوها في لا ليتيراتور بلوس، يعني في الادب اكثر. حنا كي نقولوا متداول صح لو لونغاج كورون متداول سورتو في لي زيكول في المدارس باغ اكزومبل، باسكو ميم لو لونغاج فاميلي رانا نلقاوه مي دور نلقاوه برا اكثر، مي نستخدموه كمان مي برا. ما تصلحش انا نحكم لي مو هادو ونهضر مع نهضر مع quelqu'un تسمى que je respecte, quelqu'un qui est plus âgé que moi, quelqu'un qui a un statut dans la société، يعني عنده شو نقول مركز في الاجتماعي، ولا واحد اكبر مني يعني بالبزاف ونحترمه. ما تصلحش انا نهضر له بلو لونغاج فاميليي. هو ماشي معناتها ان لونغاج موش محترم، نو سو ني با ان لونغاج فولغير كاميم. هو لغه محترمه وبصح ما تصلحش نهضر بها مع انسان اللي لازم نعطيله قدر واحترام اكثر. على بها نقولوا نبداو لونغاج فاميليي، لونغاج courant et puis le langage soutenu. Et bien sûr, on a d'autres mots. هادو juste les mots اللي خيرتهم. Par exemple, on a le mot dingue. Dingue, c'est le langage familier. Qui نقول واحد par exemple, mais vraiment tu es dingue pour une fille ou là un garçon. معناتها tu es fou, tu es folle. معناتها مهبولة. C'est ça, مهبولة. Tu es dingue toi. ولا ثاني عندنا un autre mot. Par exemple, كي يقول لك واحد tu vas attraper بإتشر، يعني كي نقول tu vas attraper une maladie, tu vas attraper le cancer, tu vas contracter le cancer, tu vas choper le cancer. choper معناتها attraper، راح يحكمك المرض هذاك بعد الشر. يعني سي جوست ان اكزامبل، ربي يعافينا وحنا ان شاء الله نكملوا بكلمه مليحه وربي يشفي ان شاء الله كل المرضى. وليسونسيال هادو هما لازم نعرفوا باللي لا لونغ هي اللغه. لا لونغ نلقاو لا سوسيتي المجتمع الكل يهضر نفس اللغه، وبصح طريقه الكلام باللغه لا فاسون هي طريقه اختياريه، انه كل انسان يقدر يخير سولون لو كونتكست اللي هو السياق، ولا سولون لو بوزوان ليسونسيال وين راهو محطوط في لا سوسيتي، على حساب واش يحتاج راح يهدر وهو يخير. الانسان على باله وين راهو لا سيتوياسيون اللي راهو فيها، اسكو يحتاج لو لونغاج فاميليي، لو لونغاج كورون و لو لونغاج سوتنو. ان شاء الله تكونوا استفدتوا بهذا الفيديو ان شاء الله، وباذن الله لفيديو اخر باذن الله ان شاء الله. سلام.